Aji toh sakuli laga matha na. To etia etu banabole ase maiki duijon. Sathi khan ahi kena ponchise de, ekdum thanda jaga toh. Box cutting thakise na etu jaga ase de. Sabi sob kati kena level kuri dise de. Hello sathi khan. Apni khan sob manu ke advance pura Happy New Year. To aji moi aro Kohima jai ase. Etia moi vlog start kura toh Lalmati, Bedusa Bridge na, Iron Bridge tu osor para start kuri ase. Sabi enika. Etu jaga te ase moi etia. Moi la gari tate rakhi ase. To moi Kohima te saman khan khali kurina ahi jaise, wapas ahi jaise. Ja time te video khan lobo para nai, vlogging kuribo para nai. To aha time te start kurise. Aro kiba ekta dikhabo apni khan ke sabi. Etu side to mountain, etu side to pura katise de. Moi la gari etu osor para thakise de, mountain to. To kati kena takhan etu duita bridge ase yate. Four lane hoise na ki hoile bi etia to. To ekta to etia complete hoise, etu complete hua nai. To etu straight rasta lobole karne etu kati kena banai ase. Sabi. Purana rasta yate thakise de first te. Purana wala rasta to yate para turn kuri kena yate jai kena eneka ghurai na thakise. Poila la purana rasta to. To etia to ekta bridge to complete ase, ekta complete nai. To etu karne kam kuri ase takhan. Sabi etu side cutting kuri na banai dise. To cholo, etia jabo Dimapur. Aro ja time te rasta te kineka hobo, etu khan apni khan ke sob dikhabo. Apni khan video te continue thakibi. Sathi khan sabi, Kohima pura khali ase ajikali. Christmas, New Year ahi ja para na, sob manu bosti jai jaise, nijor nijor bosti. Etu karne Kohima town to pura khali, nohole etu khan te gari mamuli rush thake, traffic jam nai. To etia thik Raju Point punchibole ase moi. Etu agete point thaka to Raju Point ase. To yate ghurai kena ahibo, ahi kena niche te saman namabole ase moi. Yate ekta duita gari dikhi ase, nohole moi high school para aha to pura rasta khali. Aro Kohima to ekdom sunsan ase, manu nathaka nisna ase etia to. New Year usor hoi ja para sob bosti bosti ulai ja para Kohima ekdom khali ase etia. To moi etia niche jai kena saman khan namai dibo. Sathi khan, etu Lalmati te gari accident hoina julai to sabi. Etia bi thaki ase etu yate. Etia bi hata nai etu. Etu nahataile bi tirpal para ki ki bon kurina rakhile bishi bhal thakise. To sathi khan, moi etu gari sai kena ekta yad hoise. Ki Jaipur te incident hua to, LPG aro CNG gari laga lagi hoina bi eneka juli jaise. Aro same din te etu gari, same, utu to morning te thakise, etu to rati te ase la. Hoile bi date to same date te thakise. To apni khan bi bhabna kuri sabi to ki hisab na eneka hua to. Eki din te eneka same incident hua to. Ta bhabi bola la kotha ase etu bi. Sathi khan sabi, etu kuntu jaga ase, apni khan dhuribo parise na nai? Etu thik jharna pani olop upor te aro Medziphema la bich te box cutting thakise na, etu jaga ase de. Sabi, sob kati kena level kuri dise etia. Pura kati kena khotom. Already level kuri dise. Etu ki jane, etia rasta sabi, gari ahi thaka to rasta to tate ase. To rasta sida kuribo karne katise na ki ase, thik najane. Sabi, etia to rasta to tate ekta ase, gari ja laga. Aro yate moi khara kuria etu ekta hoise rasta. To etu rasta etu logote barabar sida banabole ase na ki ase, etu bi thik najana hoise. To poila te kineka thakise, etia sabi kineka pura kati kena level ho gaya abhi. Pehle to ye thoda dekhne mein sundar tha, pura box cutting tha na. To etia to sundor eneka nai, jaga he dangor hoise etia to. Etia bi Poclain khan kam kuri ase, dumper khan sabi, bhorta ase. Aro bhorti ase, kineka gata kuribo na ki ase. Khan jai ase etia. Apni khan ke etia ekdom thanda jaga ekta dikhabo de. Ekdom thanda. Dimapur bhitor te etu jaga nisna thanda to alag jaga te nai. Bishi thanda ase, to tate jai kena log kuro de, chalo. Sati khan ahi kena ponchise de, ek to thanda jaga to. Etu kote ase koile, thik Chumu purana check post ase na, etu par kuri na 100 meter age de. Etu jaga te kile thanda ase koile, sun to yate napunche. Morning hobi, sham hobi, evening te bi, 12 baji te bi sun yate nahe. Etu karne pura rasta bi olop bija bija ase, nasuki kena thake sabi. Rasta to olop bija nisna ase. Utu side tak suka ase. Sabi enika ase. Etu jaga te ase de. Ekdom thanda to. Aro hawa mare to na yate la alag hi thanda ase. Etu karne moi koa Dimapur te to, Dimapur bhitor te sobse thanda jaga etu hobo naki. Olop jaga ase, etu sun napa karne ase. Sabi etu side ase de. Age te ase check post to. Aro rasta to enka bija bija aro etu ghas khan te bi pani jama kuri na ase, etia bi suka nai. Sun napuncha para na. To etu jaga ekdom thanda ekta jaga ase. Aro bike khan te berai se koile na etu jaga te nokobi. Kapra bi thanda kuri na gusi jai, hawa to thanda na, eneka ase. Sabi mountain to eneka ase. Etia sabi sun to apni khan dikhi ase kote ase. Aro etu te sun napunchi kena ase. Sabi. To etu thakise, moi apni khan ke dikhabole thaka thanda jaga koa to. Bishi thanda ase yate. Aro ghor ekta bi ase tate sabi. Etu yate manu boha khan bi, moi la maiki la ghor manu bi kunba yate ahi kena kam kuri thakise olop din. Tai khan boha time te bi jui julai kena bohibo ena thakise. Bishi thanda howa para yate kam kuri thakise, tai khan nodi para wall na, wall uthai thakise. Bishi thanda howa para tai khan bi din te jui julai na bohibo ena thakise. To etu chalo ulai jabo. Hawa para na chuli bi ekdom tera mera eneka hoi jai. Chuli window khuli kena cholai na moi gari, to hawa mara para chuli bi sob tera mera hoi jai. To camera te ekdom eneka ulaise. To chalo ulai jabo etia yate para. Sati khan ghor ponchise moi etia finally sabi. Aro maiki para cha banabole kiba kuri ase. To aji to sagoli laga matha na. Kohima para anise. Tai khan para kati kena piece piece kuri kena kuri dise. Nohole moi katibole najane to, sagoli matha to ekbar bi katia nai. To etia etu banai kena khabole ase. Mangso to. To etia etu banabole ase maiki duijon. To apni khan video skip nokuri na sai dia karne bishi thanks. Aro channel te notun ase koile morom para support kuri thakibi. To chalo, bye bye.